Assalamu alaikum. Ibá uggwá kissá Khalifatul Muslimin Sulaiman ibnu Abdul Malik ibár zamanar modde óiye dé. Ibár zamanar modde uggwá bála manúic accíl, ibár nam Huzaima bin Bishir. Ibá bicí bála manúic accíl, ar bicí tuangor accíl, mal doulot accíl ibáttu. Ibáye dine raite sodka háirat ókkol gorát tákito ibár farailla maincóre. Farathíyaye sine, balki ibár jazira kamilor maincé ibáre sine. Toi ibáye bout bosór accíl endilla tuangoror modde. Faj'atan, ahéri miskin ói zaigói ibá. Góror modde bazar goríballa thiañ nái fán ói zaigói, endilla bazi giyói ibá. Toi ibáye ibár jiran tiran fuañijja manúic asé, ítarattú kessú thiañ udár goijjé, íin loiyóre aró hoddin soillé aró ebbar fura zaigói thiañ. Yáni górottú neli nofaré fán ói zaigói, endilla córminde ói zaigói, ar górottú ibá nolilér. Toi ibáre hone sine? Jazira yíanor wali zennó asé, Ikrim al Fayyad, ibáye sine. Ibáye ibár majlisor modde zikir gorédde, Huzaimar hoóde dahá nái yíantu, Huzaimar hóbor ki? Toi ibár majlisor maincé hoódde, Huzaima hoóde tuangor accíl dé tuñí hoói faró. Huzaima hoóde ehón miskin ói zaigói, Huzaima endilla bazi giyói dé, ibáttu góror modde háiballa dó nái. Yíanolla ibáye góttu marra ar nolilé. Toi Ikrim al Fayyade holla tolla lariyóre moudú yían yían modde fura félaiyé. Toi raitta óiye. Raitta zehón óiye, Ikrim al Fayyad ibá jazira yíanor wali. Ibáye górottú sur gorí neeli gúrawa loiyóre Baital Malottú 4000 dinar loiyé. Loiyóre muk bandiyóre Huzaimar góror yíanot zaiyé, zaiyóre dorza baijjar, ahéral lail. Toi Huzaimaye hoódde, aññí de miskin ói zaigói, ettún raitta aiyóre dorza baijjar de ibá honnán, aññí manúic ibáre ki hoiyúm de? Endilla báfiyóre Huzaima aiyóre dorzagán kúli diyé. Saádde dorzar baáre honnán, manúic uggwá muk bandiya, ibáre hoódde Huzaimare, yían hoóde Huzaimar gór né, tuñí hoóde Huzaima né? Huzaimaye hoódde, naam, aññí hoóde Huzaima. Ar tuñí kiyólla aiccó de ettún raitta, tuñí honnán? Toi manúic giyé hoódde, tuáñttú hoóde añáre siná noforibó, walakin buñda ibá lo, en hoiyóre buñda uggwá diyé, éçe beggún thiañ, dinar, 4000. Huzaimaye saádde felan thiañ. Toi Huzaimaye manúic giyóre hoódde, tui honnán, añáre zana diya foribó hámaha, tui edún thiañ keéngorí añáre di zoórgói? Hoóde tuáñttú hoóde añáre siná noforibó, aññí hoóde uggwá manúic eri. Toi Huzaimaye zehón bola zuri gorér, Ikrim al Fayyade hoódde, ana jabiru atharatil kiram. Bas eddur hoiyóre zaiyégói. Toi Huzaimaye thiañr budama loiyóre górot góille, górot góliyoré ahaloré deháiye, kúci óiye. Toi Huzaimar zindigi abbar aá zaiyégói, bicí cúndor ói zaiyégói, abbar agor dhíla dó tuangor ói zaiyégói. Kiyólla 4000 dinar ín hom thiañ noó, ín bicí thiañ. Yá baade zehón Ikrima górot zaiyé, íbar bouye íballa intizar gorér. Toi Ikrima górot góille mottor bouye cúru goijjé bola, "Etún raitta hoçé giyó de tuñí?" Ikrimaye hoódde, "Añáttu hoóde ekkán ham accíl, yíanolla zailam de, hamgán furaiyóre aiccí." Íbar bouye cók gorér, hoódde, "Lá hoóde, tui hoóde baár mikká areggúa biya goijjós óibo. Etún raitta honíkkaré hóbor nodi, añárattú hóbor nodos, tor fúañti honó manúic nolizós, háliga keéngorí etún raitta hoçé zaiyós tui?" En hoiyóre bouye Ikrimaré ebela cók gorát táikke, bouye yáni hotá hoót táikke, yáni botbarar endilla mikká eriya. Toi bouye zehón bicí fúniballa giya gorér, bouware hoódde, "Halas, táiba, aññí hoiyúm, walakin sir yían honíkkaré nohoibá tuñí." En hoiyóre bouware kissá buzáiye, Huzaima hoóde endilla miskin ói zaiyégói, Huzaimattú háiballa nái, aññí Baital Malottú hoóde 4000 dinar loiyí, loiyóre Huzaimaré di aiccí goi. Huzaimaye añáre nosiné, aññí honnán. Almuhim, sir yían yá hone zane de, bana bouye zane de, ar honíkka nozane. Toi Huzaimattú zehón thiañ foicá óiye, ehón Huzaima góttu baáir óiye, baáir óiyore Sulaiman ibnu Abdul Malik ibáre ziyara zaiyé. Toi ibáre zehón ziyara zaiyé, Sulaiman ibnu Abdul Malik ibáye hoódde, "Ya Huzaima, ete din fán hoçé accíla tuñí, ete din fán kiyá no aiyó añáre ziyara?" Toi Huzaimaye hoódde, "Ya Khalifatul Muslimin, aññí hoóde bicí goribor hálotot foóñiccí goi, añáttu hoóde thiañ foicá no accíl, aññí hoóde endilla miskin ói zaiyégói de, góror modde háiballa dó nái fán ói zaiyílam bái. Yíanolla aññí góttu dó nolili, aññí honíkkallói dola tola noóir." Sulaiman ibn Abdul Malike hoódde, "Táib, yabala keéngorí óre abbar tottú thiañ foicá óiye?" Toi Huzaimaye kissá buzáiye, hoódde, "Fólana raitta hoóde manúic uggúa aiccé añár dorzar modde, dorza baijjé, añáre hoóde 4000 dinar diyóre zaiyégói hoóde. Aññí fusár loi manúic íbattú ín kiyór thiañ, añáre hoódde ín hádiya. Tor manúic íbar nam fusár loi mottor, manúic íbaye ki hoiyé, Jabiru atharatil kiram, en hoiyóre zaiyégói." Toi Sulaiman ibn Abdul Malike hoódde, Nam yián hoóde bicí tikrar óiye hoóde, yián hoóde aññí yar agottú dui tin bar fúinni. Manúic ibáye aró boóut maincóre musaada goijjé. Suleiman ibn Abdul Malike ki hoiyé, "Halas taib, mafi muckila, manúic ibáre honódin lot failé direct añáráre loi aníba manúic ibáre. Manúic ibáre hoóde añáttu saá foribó." Eén hoiyére ki hoiyé, yá hoóde, "Huzaima, tui jazira zennánor modé asós, jazira yíanor hoóde toré aññí wali banaito sair. Ekrima al Fayyador hoóde aññí etizal gorí félaiyum, jazira yíanor wali hoóde tui bonibi aijja lóti." Eén hoiyére jazirar wali haré banai diyé? Huzaimare banai diyé. Toi baade hoódde zaiyóre Ekrimattú istilam gorgói, eén hoiyére dúra diyé. Toi Huzaima abbar ódede jazirar modé aiccé, aiyóre Ekrimattú istilam gorér. Jazira istilam gorédde eçé Baitul Malor modé 4000 dinar nagis faiyé. Ekrimare hoódde, "Ya Ekrima, iín hoóde musolmanor thiañ. Eçé Baitul Malor modé hoóde 4000 thiañ nagis. Thiañ iín hoçé?" Toi Ekrimattú zehón fusár loiyé, Ekrimaye etiraf nogorér. Toi Huzaimaye hoódde, "Thiañ mablak ibá aní di nofaillé tuáñttú hoóde hámaha ziyólot zaa foribó." Toi Ekrimaye hoódde, "Tuñí ziyán fáisala goró, yíanor modé aññí razi." Toi Ekrimare ki goijjé? Ziyólot gola diyé goi. Boóut din zaiyé goi, Ekrimar bouttú boddoc nuaiyér. Toi Ekrimar bouwe ki goijjé? Huzaimar górot zaiyóre dorza baijjé. Toi Huzaima neillé. Toi Ekrimar bouwe hoódde, "Jabiru asarat al kiram, ibár endilla sáñza néki?" Huzaima taajjub ói zaiyé goi. Huzaima hoódde, "Nam yián aññí yar agottú fúinni. Fólana din raitiya añáráre manúic uggúa accíl de ibáye nam yián hoiyé." Toi Ekrimar bouwre hoódde, "Tui nam yián hoçé fúinnos, tui yián keéngorí zanos?" Toi Ekrimar bouwe hoódde, "Jabiru asarat al kiram, ibáye hoóde fólana dinor modé fólana tarikót raitiya tuáñre aiyóre Baitul Malottú hoóde 4000 gua thiañ diyé. Tui hoóde manúic ibáre hoóde ya ziyólot golaijjó." Huzaimattú sodma zaiyé goi. Huzaima hoódde, "Ibá Ekrima al Fayyad néki?" Hoódde, "Naam, ibá hoóde añár zamai, ibá hoóde tuáñre musaada goijjé de, thiañ iín hoóde tuáñre diyé de. Tui hoóde ibáre ziyólot golaijjó." Huzaima duñriyé hon, górottú neeli, horsor finí, direct ziyólor ikká zaiyóre nize baze Ekrima al Fayyad ibáre ziyólottú neelai, noiya hoor finái, busa der, hañder, azazi gorér, "Añáre maf gorí diyó, aññí nobuzí de, aññí golot." Ibáre zedún cúkuriya gorá forer edún cúkuriya gorí, ibáre hoódde, "Aiyó añár fúañti." Ekrimaye hoódde, "Hoçé zaitam?" Hoódde, "Aññí hoóde tuáñre hoóde Sulaiman ibn Abdul Malik ibáre nizaiyum. Ibáye añáre ki hoiyé, Jabiru asarat al kiram ibáre failé zetúnot faiba etúnor modé añár hañsé loi aníba," eén hoiyé. "Toi aññí hoóde tuáñre hámaha ibár hañsé nizaiyum." Eén hoiyóre Ekrimare loi direct khalifare nizaiyé. Nizaiyóre khalifare zehón goillé, Khalifatul Muslimin Sulaiman ibn Abdul Malik ibá taajjub ói zaiyé goi. "Accá, tuáñra dinizon acanok eçé ki?" Toi Huzaimaye hoódde, "Ya Khalifatul Muslimin, tui no hoiyó de añáre, Jabiru asarat al kiram ibáre zetúnor modé lot faiba etúnor modé tuáñr hañsé aníballa, hoóde aññí hoóde ibáre lot faiyí hoóde." Sulaimane hoódde, "Honnán, hoó ibá?" Hoódde, "Ibá ya Ekrima al Fayyad. Ibá hoóde Jabiru asarat al kiram, ibáye hoóde añáre musaada goijjé de. Ar ibáye boóut maincóre endilla musaada ókkol goijjé." Sulaiman ibn Abdul Malik ibáye fúinne ibár hotá yar agottú, walakin honnán hoi no fare ibá. Toi Sulaiman ibn Abdul Malik ibáye hoódde, "Endilla óile Ekrima hoóde nafsu jazira yíanor ódede wali óibo, ibáre hoóde aññí wafes loi anír. Huzaima, tuñí ibár nise ham goillé goró, noóile ibár fúañti tákile táko, yían tuáñra zano, yían tuáñrar fáisala." Eén hoiyóre Ekrimare ódede jazira yíanor wali banai diyé. Toi ibá kissá Jabiru asarat al kiram Ekrimar. Buzí faijjó buli acá gorír. Dumtum fi riayatillah.